ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду вайна юкъахь лелаш, вайна юкъахь лелла ца Ӏаш, кхечу къаьмнаш юкъахь лела иза, мелхо а дукха жайнаш чохь а хуьлу иза, амма чӀогӀа гӀалат долуш хӀума ду иза, и хӀун ду аьлча, пайхамар асхьабаш юкъара Ӏела хьахийча, Ӏалайхиссалам олий, я Дала къайле тойойла цуьнан олий, я Дала юьхь нуьре йойла цуьнан олий, оцу Ӏелана кхиболу асхьабашна ца олуш долу цхьа къаьстина дешнаш алар. Иза нийса дац. Асхьабаша берриш а вайн цхьатерра бу, шайн вай ма-дийццара, шайн дозаллехьа верриг иза хьалхара а волуш. Ткъа церан дозаллехьа уггар веза верг мила ву, цул тӀаьхьа шолгӀа, кхоалгӀа мила ву, Ӏела виъолгӀа хилар вай дийцира. ТӀаккха оцу берриге асхьабашна юкъара веккъа Ӏела хьахийча, кхин асхьаб хьахийча а ца олуш, веккъа Ӏела хьахийча, Ӏалайхиссалам алар, я Дала къайле тойойла цуьнан, я Дала юьхь нуьре йойла цуьнан аьлла, Ӏелана и къастара, иза шиӀашкара схьадаьлла церан хӀума ду. Иза жайнеш чохь хуьлу и гӀалат, амма гӀалат ду иза, нийса хӀума дац иза. Ахь кхиболу асхьабашна олуш дерриг олу ахь Ӏелин цӀе яьккхича. Кхиболу асхьабашна Алла реза хуьлу айхьа алахьа, Ӏелин цӀе яьккхича а эр ду ахь иза. Кхиболу асхьабаш цӀе айхьа цӀе яьккхича, Ӏалайхиссалам алахьа, иза ала мегаш ду, хӀумма а дац. Иштта тӀаккха Ӏелин цӀе яьккхича а эр ду ахь. Амма кхиболу асхьабашна айхьа ца олуш дерг, кхиболу асхьабаш айхьа хьахийча, Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман я кхин муьлхха асхьаб айхьа хьахийча, ца олуш долу цхьа шакепара дешнаша Ӏела хьахийча алар и нийса дац. Иза, вай ма-аллара, шиӀашкара схьадаьлла церан хӀума ду иза.